Онкологон низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн поликлиникӕ Дзӕуджыхъӕуы ныр кусдзӕн Маркусы уынджы. Абон йӕ дуӕрттӕ байтыгъта. Нырма уал поликлиникӕйы бынат ис 200 рынчынӕн, фӕлӕ фидӕны куы бахъӕуа, уӕд фӕфылдӕр уыдзысты. Онкологон рынчынтӕ нӕ республикӕйы чысыл не сты ӕмӕ ахӕм бӕстыхай кӕй фӕзынд, уый сын ахъаззаг у. Дохтыртӕ разы сты сӕ ног техникӕйӕ, рынчынтӕн та фадат фӕцис низ гӕнӕн ӕмӕ амалӕй тагъддӕр раиртасынӕн. Зыхъуаты Жаннӕ темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн. Ногарӕзт бӕстыхӕйттӕм кӕсгӕйӕ алчидӕр банхъӕлдзӕн, хуыздӕр медицинон центртӕй иуы ис, зӕгъгӕ. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ифтонггонд кабинеттӕ, боныгон стационары палатӕтӕ, рынчынты удӕнцойӕн ис алцыдӕр. Дохтыртӕ ӕмӕ аразджытӕ бацархайдтой, рынчынтӕ цӕмӕй мацӕмӕй тыхсой, ууыл. Махӕн ӕнцон кусӕн, рынчынтӕн та хорз зӕрдӕмӕдзӕугӕ уавӕртӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты иууылдӕр. Раздӕры бӕстыхаимӕ абаргӕ ардӕм бацӕуын дӕр ӕхсызгон у. Ӕппӕт анализтӕ ӕмӕ иртӕстытӕ дӕр цыма ӕнцондӕр цӕуынц, афтӕ мӕм кӕсы. Поликлиникӕйы ӕмӕ республикӕйы разамындӕй дӕр уынӕм, нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл кӕй архайынц, уый. Арӕх фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, ӕхца нӕй, нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ ам уый зӕгъӕн нӕй. Ссардтой ӕхца дӕр, уавӕртӕ дӕр скодтой, сӕ цӕст дӕр нӕм дарынц, ӕххуыс кӕнынц. Бирӕ азты дохтырты бӕллиц уыд ахӕм уавӕрты кусын. Зортовы уынджы цы бӕстыхайы куыстой, уый рагӕй уыд базилинаг, ӕрмӕст йӕ уындӕй дӕр-иу зӕрдӕ ныккӕрзыдта. Афтӕмӕй та рынчынты хъӕуынц цины ӕнкъарӕнтӕ. Ныр ног центры лӕггӕдтӕ дӕр хуыздӕр уыдзысты, рынчынтӕм дӕр фылдӕр ӕргом здахдзысты. Хъыгагӕн, бӕстыхайы арӕзтад ныддӕргъвӕтин. Куыдфӕстӕдӕр дзы фӕнд кодтой горӕты рынчындӕттӕй иуы лабораторон корпус ӕрбынӕттон кӕнын, фӕлӕ хатдзӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ ам сарӕзтой онкологон поликлиникӕ. Мах пациенттӕ хицӕн кӕнынц иннӕтӕй. Низ сыл бафтыд, уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ ӕвзӕр низы диагноз кӕмӕн сӕвӕрдтой, уыдоны ма бахъӕуы психологон ӕххуыс дӕр. Алкӕмӕн дӕр зын у низы тыххӕй базонын. Ӕрхӕндӕг сыл бахӕцы, сӕхимӕ хъусыныл фӕвӕййынц. Раздӕры бӕстыхаймӕ ӕрбацӕугӕйӕ-иу сӕ рыстыл бафтыд, сӕ ныфс-иу бынтондӕр асаст. Специалисттӕ ӕрбынат кодтой 1000 квадратон метры фӕзуатыл ӕмӕ дзы иунӕг кабинет дӕр уӕгъдлӕуд нӕ кӕны. Алы ран дӕр дзы нырыккон кусӕнгӕрзтӕй лӕмбынӕг ӕркӕсынц рынчынты ӕмӕ пациентты уавӕрмӕ. Ӕппӕт куыстытӕн республикӕйы бюджетӕй радих кодтой 14 милуан сомы. Дзӕбӕхгӕнӕндон гранты хуызы цы 85 милуан сомы райста, уыдонӕй та балхӕдтой медицинон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ техникӕ. Поликлиникӕйы ифтонгдзинадӕн ӕмӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕн аргъ скодта Битарты Вячеслав. На пороге Нового года. Ног азы къӕсӕрыл се ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы сӕ низтӕ куыд фесӕфой, куыд сдзӕбӕх уой, бӕркад, амонд ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ алкӕй къухы ӕфтӕнт. Уӕлдайдӕр та не нӕниздзинад хъахъхъӕнӕг дохтыртӕ дзӕбӕх ӕмӕ фӕрнджын ут, цӕмӕй уӕм рынчынтӕ сӕ къӕхтыл слӕууын кӕнынӕн кӕддӕриддӕр уой тых ӕмӕ хъару. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, афтӕмӕй ма фидӕн аз республикӕйӕн хъӕугӕ ног кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн радих кӕндзысты 15 милуан сомы. Дохтыртӕ та ныр дӕр цӕттӕ сты боныгон стационары бындурыл операцитӕ кӕнын, уыимӕ ӕнӕбуары лыгӕй кӕй кӕнынц, ахӕмтӕ. Нырма уал ног поликлиникӕйы бонмӕ балӕггад кӕнынц 200 пациентӕн. Дохтыртӕ та курынц, цӕмӕй се ххуыс кӕй хъӕуы, уыдонӕн сӕхи рады рагагъоммӕ ныффыссой. Сӕ ӕнцойдзинадӕн уый бакӕнӕн ис телефоны номыр 53 94-мӕ ӕрбадзургӕйӕ, кӕнӕ та сӕхи дохтырмӕ ныффыссой дзӕбӕхгӕнӕндоны официалон сайты. Зыхъуаты Жанна, Ангелина Васильева, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.